Gras einladen. Ker einladen ande grupe. Točno. Keren teilen. Jo. Kames mit muzika te žal, e? Ja. Sa ame 40 žene opral, gulaven. No, t'an bahtale kola 40 žene, o Del te sfentsol tume savoren. Mangav te gulaven maj angle te si ma info. Ži pe Bujanoski vorba, kaj čidisajle adžes von ando Baden-Baden, kaj ande le Rome love, ame či gelam koče, žanen sar savore, te naj voi amenge anda gado korona nasvalimos, naj voi amenge te trada ži kal 8, ži kal 7 vri andal khera. Aj anda godo či areslam le Romenca koče. Aj si ma cira panš-šov vorbi te phenav ande gado divano, pal bologoni, pa burča le zonesko šav, aj si ma vorbi te phenav pa Megi, karing lake phral o Ramo, aj o Mano. Aj o Mano, si ma, aj si ma vi karing lake ka, karing ko Jožo, karing ko Kajte, karing ko Gradus, t'an bahtale. Si ma panš-šov vorbi te avila e pača, aj kamas te keras la, te phandavas la podstavasa, divanosa. Naj sar uni kaj phenel fajke phenda panš-šov vorbi, aj gata o bajo pičimes si fajke mango čhilasa si halaj nakhla, aj gata si leske. Naj gata. Jer ti saren me či obraživ khanikas, me či phenav pa khanikaste, o divano kana lel les o manuš aj šol pe ando divano, trubul te del podstava peska džela, aj kana phandavel les, trubul čačimasa phandado. Aj vi tumačime trubul te sa e lumia otem dikhla gado video, kače sas maj chanci 3000 žene opral pa gadi Megi aj pa gado burča, aj anda godo trubus te phenas cira maj dokladno, Bujan. Me či phenav karing tute, te gramonas tuke Rom opral, te či žanenas pa kaste, aj so phandaven, aj cira nas o divano maj dokladno phendo. Aj me kamav gado te kerav les koregien gadja džela, te sikavav le Romenge, le kompinienge, sar phandadam gado divano, aj sar zgodžisajle le Rom vi le duj riga. Aj kamav cira Stellung te kerav gadala dželake, te žanen vi le manuš, te gadja džela nas garadi, te avilasas maskar štar panj žene, maskar duj kumpeni, phendamas mišto, či maj trubus te tumačis, lumia otem dikhla gado, lumia otem dine duma amende aj pušena so si pa gadja džela, aj kamenas te žanen, sostar, te kasavendar buča so sas mit Megi, ma nas ando Njamco, gadi si e pervo kriz kaj ankišta pa gadja šoburi so kerdelasa. Aj cira kamen le Rom gorasa te žanen. Dikh, musaj te phenav panš-šov vorbi gada anavka aver divano, na te na lel khonik pe peste, thodam e gezeco ando Njamco pe sa Europa, kon kušel mulen, kon prasal mulen, si 2 berš, 80.000 te pučinel štrafo. No, uni žene thon 5 berš, uni žene thon 3 berš, uni žene thon 6 berš, uni žene thon 6 šon, haj naj ordina ando divano amaro kaj sas ame amen Europa phanglo. Sako kerel sar hačarel. Jekh phenel kaver fialo, jekh phenel gada, aj či maj žanel o manuš savi džela te lel, e panže beršengi, e duje beršengi, e beršeski, var pojertimos. Me korkoro či maj hačarav, uni manuš phenen pojertimos. Pojertimos kana lel pesko manuš, phenav tuke sar lel peske pojertimos. Kana manuš mato sas aj kušel varekaske mulen, aj derek pe keda harin, mangel peske jertimos. Godo si čačes matosas, godo iertimos lel les o manuš an. Var manuš kana tadžilo ande peski vorba, aj kerel direkt e reakcija, aj tol pe po Facebook, aj mangel peske iertimos, jaj, so phendem anda muro muj, mangav mange iertimos, kado iertimos lel pe. Numa manuš kaj pušen, kaj keren, aj gada einfach te avel pe sakonekeske te iertimos mangel. Naj gado. Te kačes si antrego Europa so si, sa krinčimel ande l divanura, te sako kerel pesko Gesetz, sako kerel peski ordina. Me džanav te vorba phangli sas ame, iertil o Del e džidžas, kaj mulo, muro vero. Mangav mange zurales iertimos, šavorale, te anav tumare dades. Thoda jekh vorba zakanosa, aj godo trubus te inkras les, aj na te paurvas. Aj me inkrav godža vorba so thoda. Aj me vorba kaver fialo či paurvas la pe 5 berš, či paurvas la pe 3 berš, sar thoda gada ašel. Thoda vorba pe 2 berš kon anel mulen, aj jekh rig či kušel palpale, aj jekh rig kusla, si pe 2 berš. Kon kušel kušimos pala kušimos, naj džindo o pikirimos. Pe godo ženo var o štrafo. Si pikirimos pe džela, te kusle vi le duj riga, ma naj pikirimos pe kuča rig, aj či pe kuča rig, te kušimos pala kušimosas, aj si getome. No gadža džela kamav te kerav la sicherstellen, gadža džela te dikhav so žal, bare dželi žal, bare divanura žal, aj bare vorbi žal, sako kerel so kamel, me či maj račarav khanči. Bujan, iertisar te phenav karing tute. Okej, phendan duj trin vorbi koče, o Del te sfencol tut, aj vi godole Romen ko sas koče, o Bali, maj sas koče jekh ženo, duj žene. O Del te sfencol len, naj vorba, cak, musai te phenas la maj dokladno, Bujan. Či phenav me te či phendan či vorba, phendan. Numa but žene gramonas te phenes la cira maj goresa, maj dokladje vorba. Kamas te sa gado info sas ame, te žanel o Jozo, žanel vi o Kajtek, te ame sas te maladžas, sas te keras gado pale, vi ame pa kača rig, de pala gadža korona, pala gado lockdown sar bušol, či birin le manuš te maladžon, aj trubun te hačaren sostar. Te sako daral katar gado nasvalimos te naj sino. But žene meren, hajin, aj konik kamel varekaski tertin, ande varekaski prikaza te merel varekon. Konik či kamel, te gadža si prikaza tertin. Na anda godo kamav te phenav duj trin vorbi, Bujan, te keras vi ame e Stellung la dželake, te žanen le Rom sar phandadam gado divano. Či phenav me te tu či dan misto duma, o Del te arakhel. Numa le Rom gramonas te kamen deutlich te žanen so phanglen, sar aresle le love, sode love aresle, sode štrafo si anda gadža džela. A gadža džela naj garadi te gadža džela pe asergo lumia gela, vi le Raj dikhle, vi Sintura, vi Rom dikhle, vi Italianura, sa antrego lumia dikhla gadža buči. Anda godo kamav te phenav tan bahtale sogodi žene kon so opral, o Del te sfencol tume savoren. Kamas te phenas e džela, avila e džela, kana pecisajla gado bajo, avila Bujan, aj phendan ande peski vorba, te gadala Rom den pe ande doš, o Zoni, andal Bologoni, vo del dosalo peske šaves, aj vi pes del pe ande dos, vaš ol pe kumpaniaki sar kerela la i kumpania. Tal bahtalo, šukar. Vi o Kajtek, leske žene phende, pa kača rig vi vo našon pe kumpaniaki sar kerela la i kumpania. Tan bahtale. No či anav tumenge me but divano, me skurcarav le, vazdo vorbi anav. Gadža vorba, gado džela so gela nas sini džela tertin, te aven bahtale, la šovora ma naj la trajo, e šovori la tertin ma naj te lel peske Rom, či žanav. Žanen savore te bari nasvali, so kerda lake. No, arakhlam, gadža džela arakhlam. Ame 70 kodola žene kaj sas, la muro phral phenda o Bali 40, o Bujan phenda 60, phenda o Lašo 70, la o Kajtek, le šavora anda Karlsruhe, vušile opre dino vas Lašosa, pe 70 ašas Lašo sar phendan tu. No tan bahtale savore, o Del te sfencol le savoren, zgodosno sas. Vi o Bujan či phenda koče ja ame či zgodžis ame, te pra but si, var pra cira si, vi vo sas einverstand, aj maj but žene sama savore pe 70 einverstand. No, kana resle von koče, kal Bologoni, gela vi o Lašo, Gele maj but džene, no dine kote šingale, sar džanen savore, sas racija, sas šingale, no aj phende le Romenge pe 70 000 ašila o Karlsruhe, da kaj tek manca o vas, aj ašila pe 70 000. No kaj phirde le Rom, phirde kote maj gele von duj džes tele Bologoni, o gado o zoni andal Bologoni, či kamelas te pučinel kodola love so ašila. No sas ame cira vorba le Bujanosa, phendam le Bujanoske maj o lašo, Bujan, sar avilan aj phendan e vorba te o zoni da pe ande dos, o zoni dosalo, aj akana o Rom či kamel te pučinel e love, aj akala Rom zgodžisajle, kaj si lengi šej dukadi, aj zgodžisajle, phen ame gindivas pa kačarik avel o problemo, ale o problemo kerdžila pe pa kučarik, sar gado Bujan či kamel le Rom te pučinen. Na po batulja so te phenav tuke, le Rom si Schwierigkeiten, džeri, so lahan, te naj love, naj džeri. De tu pača more, love naj, 70 000 phenav. Phenav naj le, phenav. Le maj phendem e Bujanoske, phenav. Gado saj najisarel o zoni, phenav, le Laceske aj le Luricaske, saj žutin les vi leske phral, te vi von thode pe ande gadža buči. Gado phendem le Bujanoske, čačes. No pe gado la o Bujan te na bučara but, aj lela aj anel e vorba ži karik okajtek, ame kakajtek samas ando kher, aj anel e vorba te le Rom zgodžin pe pe 70 000, te le Rom del le 70 000, a okajtek phenda leske me vorba le lašoski tumari e kompanijake čirimov la, me ašas pe 70 000, aj kana nena le love, džanas ame so te keras. No phena šukar kajtek tas bahtalo, Del te sfencol tut, te binil tu kajtek, šukar žas če divanosa. Aj lel okajtek aj phenel kana phenda Bujan 100% me lav garancija te le love aven. Lel okajtek aj phenel, na pande tumari pačiv Bujan kaj des ma garancija te le love ašen, mukav ande lašoski pačiv, ande batuljaski, ande čiri pačiv, mukav 10 000 tele. Aj zgodži ma pe la kompanijake, da pačiv la kompanija, 10 000 ande tumari pačiv mukav tele. No tas bahtalo kajtek šukar, o Del te sfencol tu, kana si manuš harano, kana džinel kompanija, aj džinel kompanija, kerel kadala buča. Či kerdan lenge, numa kerdan la kompanijake, te 10 000 muklan tele. O Del te sfencol tu, o Del te binil tu, ašila gadža tema. Ašila aj džela o Bujan e 60 000 anel le pa 3-4 džes. Na ande kakala 3-4 džes ašundam te nasvajle žene ando Karlsruhe pe korona, aj menge dar sas te ma ladžas, te sar manuš kaj daral, sa e lumja daral, te naj sine o nasvalimos, no kana phende amenge von adžes te von ma ladžon e Bujanosa, te anen e love le 60 000. No nas e vorba či phendi katar o Jozo, te maj but džene avel, numa avel o Bujan, aj anel e love. No Del te sfencol tume, naj vorba phenav, žan pala love, aj atunč na vi dikasa, var ma ladžasa, var kerela sako pesko info, kon sas ande gado divano. No gada džes diklem thoda po Bujan, phenda peski vorba, phenda pesko divano, numa cira Bujan či phendan les goresa, jertisar te phenav tuke, či kerdžav tu me tutar maj harano, maj godžaver, numa cira gor trubul te avel e divanos. Te kana šos opre Bujan, trubus te šos la postavasa, aj trubus te phenes eindeutig te ašunel la sa e lumja o them. Aj na te del o manuš lokes duma te na ašunel les konik. Trubul cira maj organismu zuralo te avel e manušesko, te šaj del duma maj zor. Jertisaren te gada me zor dav duma, me sim sikado gada zor te dav duma, sar džanen ame sa e lumja o them. Avila aj džela te pičisajle, le Rom pe 60 000 anen e love, no lam ame le kajtekos kaj phendam, kajtek phrala, ame musaj te phandas vorba, aj te phandas zurali vorba, te na maj kerdžol pe čisoske bajura, te adžes te gara phenen e Rom, thodam ame ando divano, aj či phandadam les. Te naj interesant Bujan, divano te mukel o manuš puterdo, o divano trubus te phandaves les, naj gado zabavka, fajke phendan duj trin vorbi, aj gata si, aj zalatfime si. Jertisar Bujan te gadža vorba musaj te phenav la. Ame kamas cira goresa tumenge šavale romale kaj san opral, o Del te sfencol tume, aj te ašunel la vi e rig le Zoneski, leske phral, leske njamura te an bahtale, te an bahtale vi pa kačarik anda Karlsruhe, te an bahtale o Ramo, o Mano te al bahtalo, te an bahtale leske kak, o kajtek o Romo phuro te al bahtalo. Kamas cira goresa te phandavas la. Šunen, e 60 000 resle ka Mano, Karamores le, nai vorba o Del te sfentsol le, akana avel e vorba le phanglimaski. Ma dikhen, karik tute phenav, Zoni, le levulosko shav. Shunav so phendav, Bujan, kadia shi buhi te avela tumende, ai te kamela te lel peske romes, ai te kames anda baio avri shudino, trubus te meduis ka lake kak, ai ka lake phral, ai te phenes: Eta, avila tumari shei, dikh e vorba sas, pale avel, ages te gara te kerla lake baio. O burcha, te na roden karing mande. Kai tek, iertisar te tudlav tu, tu san lengo kak, o mai phuro, na ages te gara, te avel e vorba, ai te phenen: Jo, eta o Zoni chi da duma, ha o Zoni si o doshalo, o Zoni trubul te puchinel. Shunen, nai gadai buchi. O Zoni, Zoni, me phenav tuke, te avela, e vesa harano. Te avela, te avel chi bori ka pesko rom, koni chi kerel lake ferbote, te nai voia te lel peske romes, shai les numa pe pesko verantwortung. Pe pesko verantwortung trubul te kamela te lel les. A me chi das la koni. Sar me janav, chi lake phral, chi lake kak, ale te jala, jala pe pesko verantwortung. Numa chiro obovezvo si, Zoni, ai che phralengo, te meduin ka lake kak, ai ka lake niamura te avela lengi shei. Pale ungeker, te nastavina pe von, ai te len peska sha, ai te na halen la igriza, nai pravo te rodel karing o Zoni chisoski glaba, chisoske bucha, vi te mudara la, chi trubul te hal le igriza, te voi roda les peske. Ale trubul melduime, Magda, ta phenav, trubul mishto te hacharen ma. Vi o Zoni, te hachar la te avili goja romi, trubul te melduil ka niamura ando Karlsruhe, ai niamura te na kamena te mudaren pe le bologonensa, trubul te len peska sha, ai te len la. Var te meken la, te phenen gada, so kerla lasa, kerla lasa, makar mudara la, makar shina la, o Del lasa, o Del amensa. Kadia vorba phenas la tumenge te janen la vi ek averik, ai vi kucharik. Ka tume, ma nai tume, kai tek, te roden ka gadala rom chisoske bucha, ma nai tume pravo te thon range bucha chisoske, te sas thudino tele, te chachimas akana, phandavas ek divano, chi mukas ame porohi palal, deja range bucha, e range bucha sa tele, trubulino, vi te sas, var nas, ale me pachav te dine pe amraia, te chi thode, vi o Jožo da pe amraia, vo la garancia o Jožo, te leske nepoci chi thode range bucha, phendav vorta mure kakeske le Bolekoske, te avela range bucha, me ashav tumengo povedjanos pe sa le bucha. T'al bahtalo o Jožo, marda pe ando kolin, nai vorba. No, te avela range bucha, gado kamav te phenav, trubul varesar te zalatvines. Numa me phenav tumenge, ek buchi so phenav tumenge, ma nai so te roden karing o Zoni, ai karing le Bologoni, karing o Zoni andal Bologoni, iertisaren te phenas Bologoni, te mai but phral si, mai but nepoci si, ai gada phenas, karing, kan, vi mange te phenen nonokono, so te holeavav te phenen nonokono, nai so te holeavav. Anda godo gadia vorba, Bujatsira, gorasa kamas te phenas la. O Iapi, kai gelo, ai phirel manush, dikhes Bolek, ai Frice, kamav te phenav tumenge dui vorbi. Te tume dinen o divano, kana sanas e mashosa anda Strasbourg, phenden te chi palagail pe. Dikh sar phende le rom pa Iapi, iertisar Iapi te anav cho divano, sar phende te phaglav pungo ande romengo divano, ai puchinde les le rom 15.000. Dikh. Dikhes, Bolek? Ai tu phenes kai akharde ma rom, hai o masho anda Strasbourg phenel, te chi palagailas pe kai malade muri mator, ai malada pe muri bori, ai me chi manglem love, mange ande pusuchi, pai ke kai shinda muri bori o chikat, var malada o vas, me manglem numa la matorake love, te nivi matora vorta chinda la muro shav. Si kada vi le hrama, ja gestra del pe late. Ai phenda numa te lasharen la. Ai puchinde la 15.000. Chaches, puchinde la. Numa dikhes Bolek, nai nahalne. Dikhes sar palagail pe. Kado kamav te kerav tuke feststellen, Bolek, te si buchi kana varekon avel ande varekasko baio. Ai malavel, ai pitsil baio, obovezvo si o manush te ashol o povedjanos ande sa le bucha, so tergjo o telefono. Na, si ako, si so mishto. Gado sas ma tsira feštele te keras gadja buči, te avel la gorla djela. Pe gado, normal si, kana manus avel ando baio, ai jal ai malavel pe var, matora, pala gail pe tašo. Numa vorbasa šukar penda o bari te al bahtalo, penda o bari ande peski vorba, penda o bari te lesko pral či maj rodel či soske koski, vi te maj avel la varesosko problemo, ve po vo ašol pe gadala 15000. 7500 šila po ramo, a 7500 šila po zori, o Del te sfencol le, naj vorba pa gado. Te nalizil pe. Vi ame penasa gada te nalizil pe. Anda godo kamav tsira buj ankari tute, trail tu o Del. Jekh djela kamav te kerav tuke tsira, džanav te hireš o rom san, jertil o Del če dades anda hires o familija aves, naj vorba. Čačes, čo dad sas en man e legende, naj vorba. Numa butivar sas o dad harano, a o šav sas štoljazi. Numa penav tuke jekh vorba, Bujan. Mangav tu zurales. Duj tri vorbi si ma karing tute. Kana penes anava, var penel o bari, var tu. Pen anava savorenge, kon sas ando divano. Na garav soga pala zeja. Te pala zeja, te jertil te an bahtale, numa e kurva ha o čor garavel. Anda godo trubun te penen anava kon sas. Te či san muci, či kerda tume tumaro dad muto var kašuko, kerda tume vorbenca, te penen vorbi, te penen anava, te mangenas le rom, hramonas opre kon sas če divano, te dikhe ame le rom te či samas opral. Dikh me sar penav č' anav, sar penav le baljasko anav, maj butenge anava, vi mure kakenge anava penav, aj tu či penes o anav kon sas ande gado divano. O kajtek te al bahtalo aj zuralo, o kajtek penda deutlich, vi tuke pa telefon, aj te garas te penel la deutlich, o kajtek ande kaski pačiv mukla pe 60000. Gado si te avel katar o kajtek le lašosa, me gindiv, te del les o Del zor, sastimos e kajtekos, ašudev tsira problemo sas les, ali o Del sasťarda les, aj mangav vi o kajtek te kerel gado Zustellung, gadja buči, te soski pačiv mukla vi gadala 10000. Anda godo penav tuke, Bujan, na holjav, mangav mange zurales, jertimos katar sa le rom kon so opral te me či obraživ, numa sako jekh gado penel, trubus te penes. Te na e djela te faj ke me sim o rom, var o Bujan si o rom, ame savore rom sam, ame či sam čingarenge, ame či sam bajonge, o Del te arakhel aj te firil. Ame sam manuš kaj pičis, kaj lašaras e bajura. Numa pale manuš te kerđol korkoro šefo, naj slobodo. Penav tuke, kana san ando divano, aj terđos manušenca ando divano, trubul sako jekh lesko anav punime, aj pendo lesko anav. Aj na te penes numa me kumpanija aj gata. Če kumpanija naj gor. Kumpaniji but si, si anda Hamburgo, si anda Norvego, si anda Švedo, si anda e Polska kumpaniji. Jertisar, Buja, te žanes te des duma, me naj tuke pharo te penes, sas o Lašo, Batulja, sas o Bolek, o Fricek, či mre kakenge anava či pendan, či kanikaske anava či pendan, te penes kon sas ande gado divano, haj adžes pandavas les te le rom či čidisajle, de anda Corona-Zeit, de anda kakala džeri, te naj voja te traden, numa les, aj pandaves o divano, aj či penes kanikaske anava. Gado info kamlem te kerav tuke sostar, in Zukunft, mangav tu zurales. Kana bešas kaj jekh skafini, aj san manca, muro slobodo si te penav čiro anav, aj tut si tu slobodo te penes muro anav. Aj na te penes kumpanija. Kadala si numa manuš kaj garaven manušen. Te či sam ame maj rom tutar, Bujan, ame či kerđas maj rom kanikastar, aj te las amenge ame čerhaja. Manuš divano kana pandavel les, trubul te pandavel les podstavasa, te del pe sosko grund, argumento trubul te del sar ašol e buči, sar kaj pendem la me. Sar pendem, ma naj te roden bajo, te avela lengi šej, te mudarela, te šin la, naj činena peska ša, aj te kamela te ašol peske romesa, konik či penel te naj voja peske romes te lel. Godo ašola pe late. O zoni si Pflicht te melđuil ka lake phral, te na avel o rom pale 200, aj te roden les magdata ande kris. Anda godo gado argumento phendem, sostar te janen sa e lumia them, te na avel garadi gaja buchi. Gada kerel pe divano Bujar, te aves bahtalo ai zuralo. Chi kamav me te chicharav, o Del te arakhel, tu aves anda hire so familia, ale me gindiv janes divano. Ai me janav jer tilo de che dades, dosta rom samas, ai phirasas amare dadenca, janas sar phandavenas divanura. Galase argumentu bara kai phandaven. Ai nai pravo chaches chingara te roden jekh avreste, no von chingara chi rode. Sar dinen lashose vorba. Anda Karlsruhe, sa le ternimaca, o Gradus, jer ti sar Gradus te karing tute, o Kajtek, te al bahtalo, Jožo, ai lenge ternimaca dine ame vorba te von chi roden chingara, von chi jan pe le rai, ai von chi kushen, chi mai thon pe internetura, ai gado vi kerde. Pa kuchari pale, vi kuchari kerda, azu nai so te das duma pal holea, pal jeli, kana von chi kerde peske holea ai chingara, kana sas o momento jak, apo akana te kerna peske chingara. Chi hachares, mange godola jene nai harane, dosta. Pala godo te rodel o manus e parasolka, pala brishin te rodel o manus e parasolka, ma nai interesant. Anda godo gado vorbi sas ma panj šov te phenav, Bujan, gadala vorbi. Shun, Buja, Del te sfentsol tu ai te binil tu, kana del pe duma, phrala. Fundamentosa del pe duma. Ai kana del pe duma phen in Zukunft vare kaske nava. Na sa garav, ai muk le bajura puterde. Kana phandaves le, phrala Buja, phandav le te na mai mishkil le khonik. Ai me phenav tumenge, muri vorba dav tume. Vir pa dui riga. Savo mishkila gado bajo, ai sar phandadam le sa ges. Var kucharik, var kacharik. O Del janel te godoles avela les amendar shtrafo ekstra katar e kumpania. Ai tan bahtale sogodi jene, o Del te sfentsol tume savoren, mukav tume ande pacha le Devleski.